Ya Allah. Dunsanak, apo kami, angin kancang. Tabaliak. Tabaliak sadolah, ya Allah Tuhan. Onde. Ha, tu nak kanai. Ado yang kanai. Ya Allah. Ha. Awas, awas, Sel. Awas, Sel. Angin kancang. Ya Allah, dunsanak. Aduh. Kejadian, sanak, kami sadang acara 17 Agustus. Jadi, tumbang apo kami ah? Tenda. Sanak, kanai sadolah. Kancang anginnya. Awak numpang payuang. Awak numpang payuang, tinggi tu jalan deh. Jadi dunsanak, kami apo terjadi kecelakaan, sadang apo. Ah, namo kami 17 Agustus kan. Badai langsuang tabang di angin. Untuak nak, aku karobak ajo caliak lah, ha. Ah, ya Allah. Baa lai ko, ha, ha. Tapaso bahujan-hujan lai. Hujan-hujan. Ari hujan lo. Onde ajo sibuk tu. Tu nak kanai apo? Ado yang kanai indak? Oi, Honda. Hujan, angin kencang kan ni? Iyo kan? Iyo. Eh, kok palang kami cip apo patang? Cip patang. Oh, basah ko, Bro. Mano? Basah ko nak. Basah. Baleh, baleh lah basah tadi takangkang sadang lagu Indonesia, Indonesia kiro eh. Dor. Rabah angin ko ha, hari kalam. Onde, baa manjek tampinang ko ha. Ya Allah. Pindah baleh situ organ tu leh. Lu jangan bisa ya. Iyo, diubah apo leh tenda? Diubah tenda malam-malam jadi taruh. Cara alun mulai ha. Kanai punyo ajo tu ha. Pasal tu. Pasal tu ka situ lah ah. Ndak tenda tu ndak, oh, ndak babanaman doh yo. Oh. Patut tu. Kiro saya ni, Cip, kami apuan dulu ya. Eh, batang pinang tu baru. Kami salasai dulu, baru lanjut baliak. Ndak jadi untung di tekernya. Terjadi angin kencang badai. Badai, badai. Indak jadi pai Padang ko.